Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along ex gratia atangka keron. Longkiri Terang PWD contractor NH 329 pen Chanmari kacheleng atovar work order estimate ateng pen klemkledet. Chinthang constituency angkang Rongnerkep arong arat tovar lapen ruhing amei kave aputhak kachesong. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non ajuik tha birta angton pen. Kedamtang 2005 aningkan Karbi pen Dimasa, 2007 aningkan Karbi pen Kuki, lapen 2013 aningkan Karbi pen Rengma angbong tomon langno nangkejap pen ajok, ron kachethur ahut apran kedam nang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arudeng pen tangka cheque keron. CEM Tuliram Ronghang along amei kapado ahut ron mei along kethidun nang atum aphan tangka kerap pajirji pu pen pini Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along kadokave bang 26 atum aphan ronponlo. Lasonsi komatne abangphu atum ron mei ahut kethi pen kerap atangka dongdundelang pulote prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along kenangsot alo an kapaleji aphan CEM Ronghang asangho pen choningripon. আজি আমি 27 জনত, 27 জনৰ মানুহক আমি বেনিফিচিয়াৰী দিয়া আছে। কাৰ্বি আৰু ডিমাচা উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ সংঘাত, কাৰ্বি আৰু কুকি, ৰেংমা নাগা সংঘাত উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ, কিন্তু সাধাৰণ মানুহবিলাকক এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় দিবলগীয়া হৈছে। তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা একালীন সহায় দিছোঁ 5 লাখ টকা। আগত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যিমানখিনি অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত শ্বহীদ হৈছে, মাৰ্টিয়াৰ্ছ হৈছে, তেওঁলোকৰ ফেমিলিৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 210 কোটি টকা আমি দিয়া হৈ গৈছে। 200 ফেমিলিক আমি দিয়া হৈছে। আৰু বৰ্তমান যিবিলাকৰ উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ এথনিক ভাইলেন্স বুলি কয়, যিবিলাকৰ জাতি জাতিৰ মাজত যিটো সংঘাত উগ্ৰপন্থীবিলাকে, তাৰপাছত সাধাৰণ মানুহবিলাকৰ যিটো মৰিবলগীয়া হৈছে, সেই পৃথিৱীৰ পৰা যাবলগীয়া হৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আজি আমি 5 লাখ, 5 লাখ টকা একালীন সহায় কৰিছোঁ। যদি কোনোবা বাদ পৰি গৈছে, আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আকৌ একালীন সাহায্য দিছোঁ। সকলো জাতি, ধৰ্ম, বৰ্ণ আজি আমি দিছোঁ, কোনো বাদ কৰা নাই। আজি আদিবাসী তেওঁলোকৰ সেই পৃথিৱীবিলাকৰ পৰা যাবলগীয়া হৈছে। আদিবাসী কেইজনমান আছে, উগ্ৰপন্থীবিলাকৰ কাজিয়া, লগতে কুকিও আছে, ৰেংমা নাগা আছে, কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, তেওঁলোকৰ আজি আমি একালীন সহায় 5 লাখ, 5 লাখ দিয়া হৈছে। Diphu ahithi pen kahelo kilometer 2 ra chitim Chanmari NH 329 pen Chanmari kacheleng atovar, Longkiri Terang PWD contractor NH 329 pen Chanmari adak kacheleng atovar work order estimate ateng pen klemponpedet aputhak Chanmari arong arat atum ning kangsamse kachepaklang abirta KAT News asahem along birta nangpale. Diphu Municipal Board kaparlo Ward number 11 Chanmari NH 329 pen Chanmari adak kemesen atovar kaselamponji aphan pura PWD pen 700 meter kaselamji aphan contractor Longkiri Terang aphan order pidun. Work order along ke black topping side drain lapen culvert ta jongpon. Bonsitame contractor abang kachomathathu abang ke side drain culvert abang ke aphi alamlo. Black topping anta roller anta pakoi kesi pusi klemvaret. Lasi lason work order ateng pen akam cheklemkle a-contractor pulote dak Chanmari along ke nangklem nangne. Labangso akam nangkeklemji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akaprek contractor aphan nangtoi asonte mesenji puta Chanmari arong arat atum choningripon. Nelitum arong atovar 17 March 2000 aningkan pen work order ke-issue Longkiri Terang contractor alangli men pensi ke-issue lo, sita non anta patang thekthedet. Labangso abang alam si nelitum rong isi asor ta ningduk chepaklang. Lapen bangso akeklem alo kasai oi ajoine si rat atum aning ke-oi, lasi nelitum batai batai lo complain pidam, department along ta pali damlo, anke in-charge along anta nelitum palilo, sita thang action avedet, lasi nelitum rong asor non manghu phrong ason si dokoklo. Lapen chong Terang. Longkiri Terang. Anke ladak ko-an meter do ladak? 700 meter do. Labangso atovar na lata 500 ansi latum klemchotji pusi pu. Hai beng ta klemkle lapu. Sonsi drain apen drain ta do, culvert do, side bund. Side bund do, hai ta latum thang complete ple, lasi as just nomuna. Roller ta pakoi ke, without roller pensi latum mane black topping akam klem. Atovar ta tur phun phun. Atovar ta tur, keng pen tur phun. Ingar. Kangar, ingar u. Lason. Bawang keng. Nelitum rong isi asor ka ning oi chepaklanglo. Ante laso aputhak nangtum authority atum aphan kopilo pu? Authority mane nelitum choningri damlo. Labangso kali, non ta choningri. Non. Choningri thule tholo, lan kaprek a-contractor ason nangkangtang ajakong kedung muchot a-contractor nangtoi asonte. Nelitum arong atovar patang na prang nangji lasonsi nelitum kechoningrilo. Sister. এই চানমাৰি গাঁও এতিয়া নতুনকৈ আমি আচমকিমি গাঁও নাম দিছোঁ। এতিয়া এই গাঁওখনৰ আপোনাৰ ষ্টাৰ্টিং পইণ্টটো আছিলে আপোনাৰ হেৰিয়া, 17 March. নাই, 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 ৰাস্তাৰ কথা মই মানে স্বাধীনতাৰ লগে লগে হোৱা গাঁও। সেই গাঁওখন এতিয়া আমাৰ এই হেৰিয়া আৰবান টাউনৰ গাঁও আৰু টাউনৰ মাজতে থকা গাঁও। সেই গাঁওখনৰে আমি দেখিছোঁ গোটেই কাৰ্বি আংলঙত চুকে কোণে মানে ৰাস্তা পদূলি ধুনীয়া এই ডেভেলপ হৈ গৈছে, কিন্তু টাউনৰ ভিতৰত, টাউনৰ মাজৰ গাঁও এখনতে মানে এই আমাৰ এই আচমকিমি গাঁওখনৰ ৰাস্তাটো এতিয়ালৈকে তেনেকেই পৰি আছে। আমি এই যোৱা দশকো পাৰ হ'ব, এই ASDC চৰকাৰৰ দিনত অকণমান ষ্টাৰ্ট দিছিলে, সেইটো মানে সেই চৰকাৰ ভঙা পতাৰ পিছত মানে ৰাস্তাটো ষ্টপ হৈ গ'ল। তাৰপিছত নতুনকৈ যেতিয়া এই হেৰি দিলে, ৰাস্তাটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ অৰ্ডাৰটো পালে, আহিলে, কাম কৰিলে, দেৰিকৈ হ'লেও কৰিছিলে আৰু। কিন্তু কথা হ'ল কি, সেই ল'ৰা ছোৱালী ঠগোৱা নিচিনা কামটো কৰি থৈ গৈছে। Pini Karbi Anglong along bang 534 lapen bang 29 abangphu bangphi aphan RT-PCR pen COVID-19 akeso do ave kelang pateni pon. Pini Karbi Anglong along Manja BPHC, Bokajan, Chokihola, Howraghat BPHC, Diphu Medical College and Hospital, Urban Health Center along pangrumpet bang 534 aphan rapid antigen test lapen bang 29 abangphu bangphi aphan RT-PCR pen COVID-19 akeso do ave kelang pateni pon. Laso angbong banghini abang along COVID-19 akeso keklang angthek long pon. Non an Karbi Anglong along COVID-19 avur pen karlitang bang 123 an plengtanglo. West Karbi Anglong Chinthong constituency Achomkimi polling station angkang rong 8, Rongjangphong, Patikindok, Achomkimi, Mokindur, Longpakso, Monjili, Mintereng lapen Amtereng arong along nonpu anta tovar lapen rihing amei kelongdundedet ajok rong 8 arong arat chingrumpet pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi aputhak kachesong abirta KAT News asahem along birta nangpale. EM Prodip Rongpi non kikhibom pen langdamlote ningkan 20 lo Chinthong constituency along alangli MAC kehai. Bonsitame pini arni anta Achomkimi polling station angkang Rongjangphong, Patikindok, Achomkimi, Mokindur, Longpakso, Monjili, Mintereng lapen Amtereng la rong 8 along ke tovar rihing amei pini arni anta ave pusi rong 8 arong arat atum ningje rinti. Lapen non kevangji MAC kilik along jongsi Chinthong constituency angkang Achomkimi polling station along pen chepahai ponji pulote MAC kilik aphrang la rong 8 arong along tovar mesen long nangpo. Lapen rihing amei long nangpo. Kalite non kevangji kilik along vote pipe lapen kedamtang kilik ahut ason kilik aphrang lote tovar nangpipo, rihing amei nangvanpipo pu ason ason lamthu lamdok pen nangbaipo. Bonsitame non kevangji kilik along ke komatsi kilik aphrang la rong 8 aphan tovar mesen nangkipima, laphansi ador keso naya vote pi-ikji. Kalite madu aphan ta vote pithekthe pusi rong 8 arat ningthi pen ningje rinti. Kedamtang ningkan 2000, 2000 pen non 2001, 2021, laso angbong ilitum Chinthong MAC akehai Prodip Rongpi tame ilitum kanone kachebortodun, ilitum vote kipidun, ilitum kachepahaidun. Non pusitame ilitum aphan nangkerap thekthe pen ajok ilitum rong 8 arat ilitum pini arni ningduk si pinangkok. Lasi non kevangji a-election along abangke ilitum aphan election aphrang aphrang kerap ketu ave pulo tangte ilitum vote jok thekthedetji. Ahok lo. Ahok lo. Lasi itum non kevang election along abangke election aphrang aphrang labangso kacheleng atovar erap thekvek nangji pusi neli ahin pen choningri. Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum rong nerkep arat kacheleng atovar election aphrang nangrapvek nangji pusi neli ilitum ahin pen choningrilo. Ano ne nang buhut, buhut kethur ahut. Ajat ahut pen tame chukirla kep seta netum ke nang kroin kep lang, nang Prodip Rongpi aphan nangjok kep lang. Sitame nangrappo, seta non nangrapre, tovar ta nangrapre, me ta nangrapre, lang ta nangrapre. Ali botoli kehingno pen ajok, netum gari motor kehing dam thekthe pen ajok. Bujar bupai kedun ta, bhom ahak ta chepon nangji, kurveng ahak ta chepon nangji, hanthai ahak ta chepon nangji. Iphureng athak pen loklok. Anta kalilang. Gari pen achikoi. Ali keman me apotlo, netum achikoi dun nang. Buhut nanglepo tangte nangkebeiji. Sarpimar aphan ta poisa nangpipo, pupo. Son apot nangrappo, pupo. Nangpuji. Lasi non ke, netum ke apak le buhut thurji seta tovar nangrapre. Ali botoli man me pulo tangte netum ke jokje. Si nanglitum hala Komat ma? Sorni ke-accident ahut nanglitum aphan nangkachechakvek lapen kopilo nanglitum aphan nangkachechak ke? Hala sorni ta, gari accident arni ta poisa nangrappo pulo. Non poisa ke-ik ne ke-er ne thekloklelang. Si nanglitum aphan poisa abang ta nangpaleledetlo ke dei. Oh, poisa ta non hiki theklokle. Nanglu ne, nanglelelo ne. Lata arhi longle. Ereng keso, hospital aminai koidam rui. Hadak cholongle, junlongle. Cholana thekthe, cholohon thekthe. Anta netum aphan ke poisa nangrappo puta, bek ta poisa ta nangrap abang avelo. Biji dovai ta na, anam ta nangsaipi abang avelo. Lapen nanglitum methang loklok netum machisai. Nanglitum aphan labangso keso, labangso gari accident arni nanglitum aphan komatsi nanglitum aphan hospital an nangkeponlo? Nangkepon ke, dak pen nangkepon ke bida lo, bida ta, Rongphong abida ta, ha Rongphong nang-omkoklo, o netum aminai nangkeponpelo pukoklo, chomangkan kedunji pukoklo. Anke ke aru abang si kaningri thusi nangthondun ke ha. Puni hola, rila penan. Jen, Jen, Jen. Jen, Jen. Ha, so Jen Teron. Dak netum arong Patikindok, Mukhra hem nangchiphodun, Jen Teron si netum ha aminai nangkepon. Anpen ke ha Patimuka, Sampa Supo. Lasi netum ha nangkepon. Aminai nangpale. Biren Ingti. Lasi nangkepon. Anke hadak nangpekoi damruilo bo, hadak chuke an. Anung vi an isan kecholong anta, ha aminai dudu a Teron sangho si, dak arong vangbom vangbom si, nangchochini, ansi, ai aduk do-olo netum ta dambom ho, metu netu na pen ke pusi, sorhai dam sahem, pe chingthum dam, phuli chingthum dam, seng chingthum dam, han chingthum dam, ansi sorhai dam si nang-atun pidun, nangkedang pidun si netum an anta kecholong. Nelitum ladak Achomi PS adang rong nerkep arat do lapen kedo kedam ke anuttin arleng kethe atum ta vangbom atovar chini-et. Sita nelitum rat atum aphan keraplo pu alanglitum chochinilo ne chochinine, raplo ne rapre ne, halahei ta alanglitum methang si chochini. Lasi non la isi hini atovar kehingno lapen ke dam me pa-oi pa-ai ta aphrang jagerut chek bon bitik ahut, halaso ahut si bang chek abepari atum si pipe isi hini van don nangji pusi, halahei adon ta alanglitum kevan apotsi rong asor chopiduk chopilak pen hajira ajeng choponsi nelitum lahei adon amat seta ilitum katiyar. Akejoi ke nelitum kacharchom lo, kithi pon ason thakthak lo. Chipupar kalilo. Kacharchom si nelitum ke cheponpon. Laso ahok, laso kesung ahut alangli Prodip Rongpi ta chetongdun longlo. Lake hamin rut along si chetong si. Lason delivery kechepon ahut. Oh, la delivery kechepon ahut si Prodip Rongpi amat ta chetong longlo lake. Chetongdun longveklo ke? Chetong longveklo. Lasi alangli chothrak ma chothrakre ma, alangli election kehai ke pining pen an ningkan ingkoi anlo. Ningkan ingkoi. Hok ASDC ahut pen kehai pen pini nelitum rong nerkep atovar nanglang nangle ke nangli methang ta chetheklong po tahai. Chetheklong. Nangchobei asonsi mandetlo. Nanglangpo pu abatai dopiklo seta non anta tovar ta nangrap thekthe. Non kevangji abang ke nelitum ke non vangji election abang ke la vote kejokji aphan abang ke nelitum ahin pen ke tovar nangpipe pute, vote nangpipe si neli ahin nelitum rong nerkep arat ahin pen nelitum choningri ponlo. Jokje, nelitum ke, lohan ke, ikan ke nam dorlo. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi anumber along humri ik tame. Dihena mopit puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong along Sainik School kebi lapen Assam University Diphu Campus pen akangthim Central University kapinchongji alam pen New Delhi along Union toklang a Minister Dharmendra Pradhan aphan MP Horen Sing Bey chetongdam pusi birta longdun. Laso aningkan Chutia chiklo New Delhi along lamdon kachetoktang ateng Karbi Anglong along Sainik School ingpu nangpo. Lapen Assam University Diphu Campus pen full-fledged Central University parlu nangpo. Laso akemang kapachunji aphan New Delhi along Union toklang a Minister Dharmendra Pradhan aphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao MP Horen Sing Bey chetongdam. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Union toklang a Minister Dharmendra Pradhan aphan kapanong apin pura lo pachirsi kemang aputhak Minister Pradhan aphan pachini. Sami Angring Phangchopi lapen arisangho atum Uttarakhand Nainital along kapadopon 2021 aningkan apharman KIJI Open National Jump Rope Game and Championship along nong-e kachepalongdun atum aphan Diphu Lorulangso Inglong Chingri arong arat atum pen karchopon abirta KAT News asahem along birta nangpale. Diphu Lorulangso Inglong Chingri Phangcho hem along 2021 aningkan apharman Open National Jump Rope Game and Championship along kehaidun Kangbura Phangcho lapen Phudang Terangpi asopi Sami Angring Phangchopi lapen alangli risangho atum aphan api apo lapen rong asor atum pen Matijong niphai 6 arni, arni kangsam porphai 7 apor malom pen karcho asai dengpon. Khelega India, Jitega India atum pen labangso a-camp lapen championship kapaterpi pon along Karbi Anglong pen bang throk athari sami atum kachepate dun angbong pen Sami Angring Phangchopi gold lapen bronze medal, Sami Selkarbon Taropi gold lapen silver, Sami Ruptalen Teronpi gold lapen silver, Sami Sensomir Rongpipi gold lapen silver, Sami Jessica Teronpi gold lapen Thari C M Kro gold medal chepalongdunsi Assam alongri lapen Karbi Anglong arat aphan nongme vanlo. Lasi Lorulangso Inglong Chingri arong asar pen chenglok rong isi amekar atum pen karcho pon ajaimek dengpon. Karcho ajaimek along YouTuber Mukrang Bey Ket lapen cheparjan abangphu Khorsing Tisso, rong asar Dorson Ronghang, Sarsing Teron anparta penang an manpeng kedo pen chenglok adon arap atum chetongdun. lapuson anong-e kevan ke Karbi Anglong arat mate Assam State adangpi along sitame labangso anong-e ke alanglitum kevanpi thek apot penang an kachethang pon dolo lapen puthot non kevangji December achiklo angbong sitame alanglitum Nepal along kepathudamji aphan alanglitum labangso kechepahaidunji aphan kachesik kachedang do-iklo. Tin pen pusitame sika isi sika hini lapuson nelitum ke keduk det arat atum pusitame nelitum la alanglitum aphan kerapdunji aphan bor-idunpo. Labang phli aphan ta lo he? Oh, pusitame nelitum laso abang ke alanglitum bong che-adjust pon nangpo he, sitame nelitum ahin pen abang ke kerapdunji aphan ining hangpiklo. Labangso ke akengkam kechejordun thekji aphan lapen kepaphrangdun thekji aphan. Lasi nelitum ahin pen ke alanglitum lason puthot nong-e kevan thuji aphan nelitum ta kacherap kachethurdun. Kedam kevang ake-ong le kali pusitame nelitum asave sitame kacherapdunji aphan ning hang. Angring Phangchopi asarpi sarbura atum pen sitame aning karong alamthe nangchethandun. Lapen ke non kevangji arni Nepal adet along ta kachepatedunji aphan kachesik dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kerap kepidunji aphan kachiningri padopon. Ning hang ta hangpik. Lano, itum ke, lasi, anusi pathek nang. Karbi Anglong, la, Assam, la, India. Anusi pathek nang puja. Ke school level along mangsi, aphrangsi kedun cheng. Class 8 ahut pen. Class 8 pen, kene mo house aphan arjulote, chiniji, neli abang ke, sapso, koson loma, hala, kedun cheng certificate mo katan ulai un-edetlo. Lasi mo house aphan arjulo, class 8 aningkan pen, halaso pen kejordun hedi, nelitum abang ke sangsi pinang nong puta. Ruilang nelitum ke. Ruilang. Non, alangtum si chetlo, non, kene international, Nepal damji pulo. Ako laso ta, nelitum ke anso si jordun ya. Ko-an neli ha bihek pen ajat ta sakuri ta the-o ta kali, sakuri ta ave sitame, ajat ta neng pupo, bi chojorpo. Lasi, admission ave puta bi chojorpo, phak chopangreng, bi chopangreng. Lapu loksi pining an ning em lahai ahormu chopangreng pen loksi ningkan ingkoi re isi pleng-etlo. Chiru ta meme sar atum. Lasi me kevanpi ko-an ne lasi sar atum ta, EM atum ta, EM sar atum ta poisa nang mane asap sovet sitame nangrapdun te pusi ning chethe, ning che-arong sar atum ta. Pani si chetong namlo sar ta. To, nangpidunpo. Matha ri no Karbi Anglong pen nangtum bangphli aphan ko-an ne nongme kevanpi pusi sar Tuliram Ronghang abangke nangthanlo, mo damji ahut nangthan nang mane khobor nang khobor noi pusi latum bangthom aphan. Pulo mo nangthan mane poisa bangphli aphan he. Pusi mo mane nangrapdunpo pusi sar Tuliram Ronghang abang nangchechak do he. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.